Init man. Ay, dito na, ay, may langgam. Ay, ay, okay na yung mga lain kan ang basura. Okay na. Okay na diha, lapita yan. Tanom sa ano?